Haste hapang Tripura hasteno cafe kwrwi Tripura swnamnani bagwi juda juda tang bwtangrok yaphao naharmani. Aroni bisingo juda juda workshop rok bo haino khlaijakha hasteni kwrwng kwrwng jagao cafe yakaknani bagwi, phiyaba kisaswk borokrok rangni kwbang ajimungni bagwi cafe ni baniya khlailai tongo. Abo bai sikla thinangrok simiya, cheraini simi chengwi okra chakra jotono o cafe manwi bai gwdalwi twrwk twrwkno komornani phaising thangwi tongmani mangpili kasui phaijak. Omo hai kheno haino hai khoroksa bukhukni sakao kok silchamung kasui phaiokha. Cafe baniya khlai tongmani tei abai baksa samung sitra tangwi tongmani koktwmarok. Khoroksa beauty parlour eba bwrwi sajokjaknai phalnokni bagra Jasmine Akhtar bumungwi bo bini phalnogono cafe baniya khlai tongmani tei samung sitra tangwi tongmani kok silchamung silchakha bini kami Rajnagar amchaini lukurokno. Abono twiwi tangsalo Agartala Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdarni thani deputation yapharlaikha Rajnagar kamini lukurok kurum kuthumwi. বাসী হিসাবে আইছি, এই যে জেসমিন আক্তার, সমাজদ্রোহী জেসমিন আক্তার, মাফিয়া জেসমিন আক্তার, এই এলাকাতে থাকার কোনো প্রয়োজন পড়ে না, কারণ আমাদের ছেলেমেয়েরা পড়াশোনা করতেছে, আগামী দিনে ভালো চিন্তাধারা এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার চিন্তাধারা। এই জেসমিন আক্তার এই সমাজটারে ধ্বংস করে লাইতেছে। শুধু খালি দুই নম্বরি কাজকর্ম করে, অবৈধ কাজকর্ম করে, ঘরের অল্প বয়সের মেয়েরা ছেলেরারে নষ্ট করতেছে। পার্লারের কি একটা ইয়ে আছে, অনেক জায়গা জায়গা সেন্টার খুলে রাখছে, বাড়িতে খুলে রাখছে। দিনে রাত্রে 24 ঘন্টা এনি টাইম ওর বাড়িতে বহিরাগত আসে। বহিরাগতরা নিয়ে বাড়ির মধ্যে অসামাজিক কাজকর্ম করে। তাই আমরা এলাকাবাসী একজোট হয়েছি, জেসমিন আক্তার এই এলাকা, এই সমাজে থাকার কোনো অধিকার নেই। জেসমিন আক্তারের উদ্বাস্তু আমরা চাই এবং সাজা চাই। Bureau Report, Khumpui.